nachhfuil a brí agus ní orsa bhí an dó agus do brí se dó go bra tá se mílta am an dó nachhfuil a brí. Díríb, is mis si fan far is mat rasris chlár eile an trap me cheolú, agus is an acolm tá Joanne, agus Joanne inis chum cé ó hain. Joanne ní go fís anam dom, sas chunda na mí mé dónach seachnal agus tháinig mé go legan an nuirí agus is as sin rilí a tháinig an spragúil an ceol gaeilge. Bhí méid sein ceol ag sein cúpla eirlisí agus is déanana ruí ceol sa bháile ach nar tháinig mé an seo agus thula mé an caidan ceol bhí an seo pos méid scríomhar dí as gaeilge agus a gasiste á an. Ítach, agus bhí síimeid san go ribh sulla donna tú seo. Bhí mé drasa mé ar bhunscoil gaeilge agus an sin sa manscoil is manscoil Bearlatán ach tá mé ar ferntí sport a gaeilge so fós tá ansim agam sa gaeilge agus i gcónaí bhí so. Agus deisna é a chhlaachta a gúnaí. Tá, an seo agus sa bháile. Ítach, agus céanar host tú a ceol? Well bhí mu cheanmháthair cheann an fidal agus tá ceol thart ar maclánar fad, so bhí mé gánig senim fad agstán agus eirlisí cos le sin ar bhí mé óg agus bhí mé senim fidal ar bhí mé thart ar de nó mar sin de agus bhún si cúpla rudí am agus sin fórsí bás ach fós le mé ar leis an geol agus sin form a grathair gitar agus dar go málam le ag fálam chun gitar cheann freisin. So cé méid bintanis tá tú casa gitar? Gán ó trí bhlín dáíire le. Ok, gán ó trí bhlín, ítach. Agus cé é an ceol is má lete le éisteach le? Well éistem le chuileród bí an radio aíonn cabbé stáisisin tá mé géisteach le an tamar fad na stáisisin húsam lá clia le spin agus sin rudí go le an alternative stations ar fad agus sin but an ceol really is málam ná cóil cos le the frames agus Frames, Glenn Hansard. Yeah, Glenn Hansard is just mulek Glenn Hansard Glenn is even Hansard, yeah. Walk to an scone sin once. Honnig, yeah. Bhí nástart canál le Dodgy, yeah. Dodgy soch, yeah. Tá is even Glenn Hansard agus the frames ach níl mé ró tóci le the swell season é héin. Ní mála tíd, no? No, tá si go má ach just déanann siad den number covers capam go ar an le the frames so. Ítach, agus tú seán is le agus tú cas ceolagus tá coppla ó an astiad in is bhfuil? Tá, yeah. Cén ceanna hain? An ceanna bhais a dhéanamh agam nú ná Sweet Dreams le Beyoncé. Sweet Dreams of Beyoncé agus sin an dar cean Beyoncé tá in is. Yeah, tá 6 gaf le Beyoncé. Okay. So Joanne Ruffy le Sweet Dreams.